Azul, azul. Attan 8:45. D iḍ wis sin n Remḍan. Mazal ur ixwa ara lɣaci, meɛna tteffɣen-d, aṭas i d-itteffɣen akka deg yiḍ. Mazal les boutiques fetḥen. L'ambiance générale attan di leǧwameɛ, ččuren leǧwameɛ. Aṭas n wid yettẓallan, surtout i Remḍan. Les commerces fetḥen, akka tettwalim, aṭas n les commerces i ifetḥen, mačči akk, mais quand même fetḥen. Voilà. Akka wen-nniɣ, la rue de la Paix dakini. Fetḥen les commerces. Bɣan ad d-yaɣ lqecc, bɣan ad d-yaɣ sselɛa. Les jouets. C'est la rue de la Paix dakini. Akka tettwalim dɣa la rue akini, elle est plus animée. Voilà, rrif le centre-ville dakini. Rrif Tunsi, en face Tunsi. Aql-aɣ dakini centre-ville. Voilà. Aṭas i d-yeffɣen. Mazal, ɛla kulli ḥal, c'est deuxième nuit n Remḍan, on verra ar zdat. Dakini aql-aɣ i la Grande Rue. La Grande Rue, rrif les galeries. Atan yella lɣaci.